Satung bo tungmani bagan rogo phaijaya balwi. Hai, bwsa bo kisa thangna naigina. O mare, mare. Thwi thaka ble, kok sima khaigena police no. Gas rokno teibo pailaliya. Ang brumno thaima. Hai, sab call khaisa mo. Ang number swngraisa. Hello? Police phano mo? Tam bahai ba? Acha, bujak wngkha mo hwnkhe? Do, do, do. Ang nai nai, phayan, phayan. Urgent da tamo? Phayan, phayan ako. Sanjay babu, yang phaikala. Are, sir. Khobor hai sobai kwlai mas ma thanglai gunai. Oh, hini ta sa. Gypsy bo kwrwi, bike rok ma talang lai no. Oh, bike ma thang lai sini ta. Do, do. Hai nai phan phailen ta na. Abo ta. Hini, hini. Leng suka. Den, den rok nani bo. Chwng samani oro no bole. Oro no sa. Sanjay babu. Moda dead body kwlaijak mani. Obo nung sa. Moda. Nung bono. Koita rok khe bana. Acha. Ai than nagila Sanjay babu. Oh, sa. Yang phari, yang phari. Nini mung tamo sadi? Lasu Debbarma. Nini para bro? Bijoynagar. Acha. Nwng buphuru phaino khaisa mo? Phaisingo. Phaisingo na? Ako nwng kisa bwthak do. Unda ma kha Sanjay babu. Kumthan ma kho bwla sir. Kaham khe naila, check khe nai gana gini. Nai kha bwla sir, kumthan tongmaya. Kotorok buina rako. Bui tong ye. Si, mo bai khe thwina kwlai kha, morok, morok. Saimali morok, bahai khe oro sogwi thwi tong bai kha. Nai, nai, kaham khe. Gana gini. Buina mo kha, mali ya ble, kan kuni kun thano. Kaisa kore tu photo buina re. Acha, bo thwimani ni kaisa rokno sondeho rok de tong? Sondeho to kwrwi, haphano koi ekdin bini boyfriend bai walaijak tabuk. Acha. O, nini mung khe tamo khamo? Lasa. Nini mung khe tamo sa? Kormoti. Kormoti na? Nwng bo bai kaham singlai na na? Ako aswk kok hwnkhe nono chwng sahono khe ham kaham hamya. Do, hai mala khamya. Phaidi mano sir. Phaidi. Join sir. O, sabo wngkha nwng? Sir, kwran kwran join nai khe. Do, sugar. O, acha, nono case ni bagwi si yapharjak na chini thana o. Hwnkhe o case ni bepare nwng tamo saimansa? Sir, o case ni file. Do, do, do. Aswk di, aswk di. Ang naiyan. O, mo to bon boyfriend gani tera mani, khe chwng mas ma thanglai gana. Bijak rok kaisa kaham phaiya. Sero suka. Ang kheno. Sosala, sap tong nogo. Ei, nogo sap tong dor phung de. Ei, sap nogo tong dor phung de. Sap kuwal. Sap asuk dibo king kiring. Disturb khai tong phai kuwa, no han sela ba. Ei, rom de bana. Tang sa. Ei, rom de. Tang sa, tang sa, tang sa, tang sa, tang sa. Je ma darwng mani, omo nwng bwswk jati kubui saiman. Ang kunu saimaya bwle sir. Nwng tamni saimaya wng sa, nwng bon boyfriend ya diba? Ang bini boyfriend bo tamkha saimaya bwle sir. Kubui kok sari, kaham tongna muchung kha khe. Sir, ang kunu saimaya sir, ang kunu saimaya. Hei, nwng sana siya, hei, nwng sana siya, hei, nwng sana siya. Hei, nwng. Nwng kunu phan saimaya hai da? Saimaya sir. Nwng je saimaya jodi sai di. Saimaya sir, kunu saimaya. Ei, ei, major, gorom pani de gorom. Nwng saimaya na? Mwkhang twi gurung sa saimaya. Nwng saimaya hai da? Sir, ang kunu saimaya. Sorry, sorry, tam saimaya ko. Sir, sir, bini ex boyfriend ni bono blackmail khai. Boron bono ex boyfriend, boron ex. Sir, ang saimaya sir, asol sir, bini ex boyfriend ni bono. Nini sini bono kaka sini bono ex no. Sini sir, ang sir saimaya sir. Mo lai ma kha, mo ex boyfriend ma no lai na sing. Sir, bini location sanba kha. Buro, himdi tho, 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 bike bai ma thanglai sinai.